أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة. Ya. Jadi, deungon keusungguhan Imam Nawawi, nyan dum sayang keu ileumèe, sayang keu tanyoe dudoe. Nyoe hana target, jadeh baloe geutanyoe dalam mazhab Syafi'i. Ya, terakhir mujtahid tarjih Imam Nawawi. Mujtahid tarjih limong. Imam Nawawi gurèe Kamalus Salam. Kamalus Salam gurèe Muhammad Sahid Syamil Shaghir. Muhammad Sahid Syamil Shaghir gurèe Abdul Ghaffar Al-Qazwini. Abdul Ghaffar Al-Qazwini gurèe Imam Rafi'i. Awai mujtahid tarjih Imam Rafi'i, akhir Imam Nawawi, di teungoh-teungoh nyan nyang hai. Jeuet geujumlah mujtahid tarjih limong. Awai Imam Rafi'i, 7 thôn lheueh wafeuet Rafi'i, lahé Imam Nawawi. Khariqul adah Imam Nawawi, watèe neukarang kitab, geubri lé Allah, aneuk mat jaroe nyoe sibagai listrik. Hana listrik jameun, watèe keumaran malam nyan keu lampu. Meunyoe Imam Rafi'i, jabal kurma. Ya. Imam Rafi'i, gurèe Muhammad bin Yahya. Muhammad bin Yahya, gurèe Imam Al-Ghazali. Ya. Jadi, po kitab tasawuf. Yang pertama, Imam Mujtahid dalam kitab tasawuf, po mazhab Junaid Al-Baghdadi. Nyang meuseumang luwah dudoe lé Imam Rafi'i, lé Imam Al-Ghazali. Pun Syekhul Islam Imam Al-Ghazali. Dan dalam kitab can hana cukup banyak nyoe, padahai pokoknya padum ilmu Imam Ghazali. Imam Ghazali padum ilmu? Meunyoe Syafi'i padum ilmu? Ilmu Syafi'i hana hidup dunia. Padum? Siklôh. Lahé lôn nyan 160 Hijriah, wafeuet 204 Hijriah. Padum? 50 leubeh. 54 thôn. Imam Ghazali, 55 thôn. Imam Al-Ghazali gurèe Imam Haramain, Imam dua tanoh hadir. Imam Haramain nyan ureueng sidroe ulama nyang alim bak ureueng chik. Bak Muhammad Al-Juwaini. Muhammad Al-Juwaini gurèe Abi Bakar Kufal Al-Marwazi. Abi Bakar Kufal Al-Marwazi gurèe Abu Zaid Al-Marwazi. Abu Zaid Al-Marwazi gurèe Ibnu Surid. Ibnu Surid gurèe Abi Sa'id An-Namati. Abi Sa'id An-Namati gurèe Al-Muzani. Al-Muzani gurèe Imam Syafi'i. Imam Syafi'i gurèe Imam Malik. Nyoe murit geuh Imam Hambal. Imam Malik gurèe Nafi'. Nafi' gurèe Ibnu Umar bunoe. Ibnu Umar bunoe gurèe Rasulullah. Jeuet cara mita ileumèe beusungguh-sungguh, karena ileumèe nyoe leubeh jeuet daripada cincin. Ya. Ureueng nyang ka le ileumèe lagèe nyan, nyan leuéh hana teungeut ureueng nyan. Nyang takalon leuéh, tapi diintat simalam 100 boh masalah. Karena bèk salah Imam Syafi'i, bagi bèk salah ureueng nyan, enteuk leuéh hana teungeut, gadôh teungeut, nyan ban sayang keu ileumèe, jeuet lam teupot hana masalah sapeue. Diintat. Jeuet masalah. Geujeuet cara peuet, beumacam ileumèe geujok lé Allah, geujeuet beusungguh-sungguh. Cara peuet nyang peurtama, di antara laén ngon taseumayang tahajud, deungon seulalu keukai uduk, lidah bèk kayèe meusulet. Ya, nyan salah saboh. Keumudian, boh ileumèe nyang fardhu ain, deungon tacok ileumèe tarekat. Deungon na ileumèe tarekat taamal, gèt dada geutanyoe meuteumèe ileumèe tasawuf. Nyan hinan kheueh kadang-kadang di antara seubahagian ulama jeuet keu aulia Allah. Meunyoe tajak bak sikula, hana meuteumèe, nak tinjok mumpung hana aulia Allah lahé bak sikula. Na peureulèe, ya, jeuet keu aulia Allah, jeuet keu ulama nyang arif billah, ya, habéh lam kabeh. Cara peuet na jih bunoe beusungguh-sungguh. Dan nyan deungon tacok tarekat, ileumèe tarekat nyang saboh peuet nyang paleng peunteng. Kadang-kadang bak beuet nyan kheueh geubuka dada lé Allah. Di antara laén Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali, droeneuh ka 16 thôn meuseuleubeut. Ka trép meuseuleubeut, na adék Ahmad Al-Qusyasyi. Ahmad Qusyasyi hantom ikot Imam Al-Ghazali. Sehingga di Imam Ghazali geumengadu bak mak, "Mak, di lôn ubena ureueng hana pat-pat jak beuet bak lôn. Trok bak adék lôn hai teuikot, mak. Malèe lôn ngon ureueng hana ikot di adék." Watèe geuwadék Ahmad Al-Qusyasyi geutanyong, "Pakon ikah?" Abang kah ikalon ureueng nyang pandangan ureueng, ureueng alim sigala-gala, dan tanyong masalah bak abang, kan hana meuikot-ikot teurimong. Sehingga ka naseuhat dari mak meunan, likot, deungon likot ka geuparah. Geuwoe lom Imam Ghazali deungon dua mak, "Mak, ya, di seumalèe lôn jadi dan hana likot lagèe udah, hana malèe lôn." Ya, parah deungon lôn seumayang likot lôn kai parah. Geuwoe Imam Ahmad Qusyasyi geutanyong lé mak, "Wah, meunan ka seumalèe abang, tapi istilah lé abang dah hana ikot lagèe, tapi cit ngon ka ikot." Wah, ka geujaweueb lé adék, "Mak, bukan ikot ureueng-ureueng meuhé pih ka ikot, ya." Di mak pih ka geujaweueb, nah, dia tanya lé. Dan meuhé bak belajar. Nah. Geuwoe Imam Ghazali itu, bukan mak, hai, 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 hai. Ipeugah di adék, ipeugah meuhé, hai parah. Begitu dada Imam Ghazali, oh, mé, bih beh jimat. Ilôn teuma lôn karang kitab-kitab fiqah. yang cukup tinggi bunoe, geuringkas dari karangan Imam Haramain. Trok bak bab nyan, teuntang tahirah sigoe glé meunan nyan pakriban, mau tahirah ilat-ilat, iktibar. Siat meunyan, nyan keuh deungon nyan ibarat mak, nyoe leubeh jih mak. Nyang ban ileumèe nyang geujok lé Allah keu ureueng-ureueng nyang gèt até. Sehingga Imam Ghazali meungalah, geujak bak adék, "Adék, pakon deungon ileumèe nyoe dah? Apa nyoe lôn?" "Gurèe lôn di nanggroe pulan nyan, Dek. Neujak bèk bak gobnyan, nanggroe apa?" Sehingga buet gobnyan geucok silop, nang sijih katanya na 2 jeuem dan siuroe waktu belajar. Cok silop. Sehingga geujak Imam Ghazali keunan. Leupah neujak beuet ileumèe nyang beukat, ileumèe tasawuf, ileumèe nyang rasi hati, geujak keunan. Geujok ileumèe nyan, ya mak, ya mak, beutôi, datang mak ileumèe nyan. Sehingga watèe ka teujeuet keu 40 uroe, geuh nyan ka teujeuet dalam koma. Geujak. Jadi, oh, hana peue-peue ka lheueh tameu'en nyan. Jak, jak lom keu lheueh. Nyan barô teutupat Imam Ghazali, rupanya nyan ban beukeuja keu bambi murut peununduk droe jih geuamal dalam kholwah nyoe. Geuteubiet, geupeugah bak gurèe, "Oke, nyan bah hana meujông nyan, timbek that barô geuteumé meujông that mantong." Jak sateuk. Geujak sateuk bak saneuk geuteubiet nyan, nyan teuhah dada deungon ileumèe tasawuf nyang takalon kiban ajib ileumèe Imam Ghazali. Ya, watèe teubiet kali keulhèe ka babeh, neukheun lé gurèe. Nyoe balek ka jeuet pakèk, dan geulakui gon alé lé masa nyan. Ya, dari Imam Ghazali neumabeh nyan nyang duek karangan takalon. Nyang neumabeh kiban dalam kitab. Ya, rupanya nyan beuet beujeuet, beugöt dada, beugöt iphôn nyan faedah khulwah. Amal beugöt, cara jih beugöt nyan ban. Ya. Jadi, salah buah salah karena neupeugah Nabi, soe nyang tem ié 40 uroe geupuwoe ibadah, geutiek ileumèe hikmah lam dada, göt dada. Ya. Kadang-kadang di sebahagian ureueng sampai geutiek ileumèe nyang berkah, nyang jeuet keu aulia Allah kadang sidroe ban hana mandum. Ya, na peureulèe. Ya. Beuteumeung ileumèe nyang meudalam göt nyan bèk watèe. Nyang ka mandum bèk walaupun keu keuluwa mantong nyoe beuet malém tadi. Ya, bah tabeuet malém dayah tanyoe mandum. Keucil. Keucil juga, ya. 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 Kemudian, nyoe hana woe itu, maka. Jadi, neuladôm jeuet keu hukama, ulama, aulia Allah, jeuet keu ulama, jeuet keu hukama. Ya. Ya, nyang peureulèe jeuet keu alim, ya. Bèk woe keudéh Ramadan, mulang. Ya. Cuma nyoe hana woe EU, woe yue leupah, kadang-kadang, hawa ke EU untuk keudéh, singoh macam keudéh. Meuleupat pagi yue leupah, woe keudéh. Itu dia buat tu, dia lalang duit dia bukan cukup dengan, oh, kayu ikan kaki duit dia punya masjid. Dia Lepas baju laju, bèk hana peue peue jih. Tapi, meunyoe ngon kita nyang meukat, preh bak berarti. Meunyoe neutem, ya, meuhabéh dalam bulan Ramadan. Dalam masa ka 40 uroe. Na saboh malam dalam bulan Ramadan, malam Lailatul Qadar. Tiep-tiep malam tangan nyan tameudoa. Tiep-tiep malam na ibadat. Paih malam nyan keunong malam Lailatul Qadar. Alhamdulillah. Kon bak lheueh Lailatul Qadar. Peunteng meukeunong ibadah di malam nyan nyang keunong-keunong Lailatul Qadar. Kon maksud untuk Lailatul Qadar, takeulan, faedah takeulan. Geubri beureukat, roh tameudoa bak malam nyan beutôi doa. Ya, soe na galak keumalém, ya, beuet, meuulang. Lagèe peunuduek dalam khalwah. Peue cuma nyoe lôn peugah malam nyoe, meunyoe droeneuh kana meulhèe goe atau kana nyan, kana dua goe leubeh, meunyoe neuneuk meuulang, nyan lôn izin. Kitab neuneuk meuulang izin, nyang ka leubeh daripada lhèe goe, ka leubeh daripada dua goe. Nyang dak neupeuguna watèe untuk ulang kitab, izin, izin. Kon peunuduek mah nyang nan, meunyoe khalwah peunuduek lagèe droe. Nyoe na izin untuk meuulang kadang-kadang. Hawa nyoe sampai kalau buat bèe. Kadang-kadang dia siap. Nyoe nahu mantong, jalan mantong. Ulang nyang nurut tingkat. Kita nyoe buet, ulang nahu. Di buet lain, ulang mantek, ulang terusnya ilmu bayan, ulang ilmu ma'ani. Ngon taulang ilmu ma'ani. Ilmu dalam ilmu ma'ani nyoe, peue nyang mutlak. Taulang ilmu bayan, karena bayan kitab Al-Quran nyoe, saboh mantok, saboh ayat nyoe meureumpéng muphom. Ya. Ulang ayat nyoe ngon ayat jih tajampu, ayat nyoe ngon ayat jih tajampu. Ya. Soe na hawa keumalém, bèk muwoe. Cuma dak na pri pemilu, pri dua woe. Jadi bisa lom keunoe. Kan pri nyang geutak kamoe ngon lam dia. Na hawa neubeuet nyang bunoe. Na hawa keu beureukat ileumèe. Bèk woe nyoe Ramadan. Ha? Hawa até ileumèe, mangat that-that jumpa ileumèe. Ha? Susah ke sangat. Ah, hana lôn kheun di lôn. Ya. Iban mulai kali peugah bak lôn. Meunyoe na galak, pajoh sie cicém, beutayeueng di binéh paya. Meunyoe ka ruméh hana payah khém, meunyoe ka malém hana peue kaya. Meunyoe na galak, pajoh sie cicém, beutayeueng di binéh paya. Meunyoe ka ruméh, hana payah khém. Meunyoe ka malém, hana peue kaya. Ya. Pun keukalon lôn, meunyoe nyang hék, nyang sejarah laén, ublang, nak jak ka maté, biar tapi. Ya, jangan ditulis, dipeugah keudroe Allah Taala. Soe nyang deuek akhirat, dunia teungoh tuwoe ubak Allah Taala. Soe nyang mabeh faedah ileumèe akhirat, ileumèe akhirat, dunia tanyoe Allah Taala, ha? Tuwoe ubak Allah Taala keu tanyoe. Nyan ban geujamin keudroe ubak Allah Taala. Ya, ya kan? Na susah kemudian macam itu. Boh meunyoe tajak lam sawét, di dunia siuroe padum tadi. Tak pernah makan. Ya, jadi kon meunan, meunyoe meunan meuhabéh ileumèe Allah. Ya. Ureuëng nyang habéh ilmu Allah di akhirat, dunia tanyoe han tuwoe keu Allah Taala. Dunia tanyoe hana tuwoe. Ya. Oh, nyata. Padum rupiah nyang lôn lakée bak droe, tiep-tiep droe nyang jak keunoe. Nah? Oh, na nyang péng reusép, bah, nanti keudroe nyang teupaké. Atau na nyoe péng nyang uang di muka. Nyan ka keudroe, nyan ka teupeugah, tanya keudroe ngon pan BO, nyan nyang hasil nyan. Dicatat di gurée droeneuh, geuhnyan hinan Nabi Uk. Dan nyan, dalam langit Nabi Uk. Kan, ya, upang BO. BO upang. Nyan bangun. Ya. Dan lé hana sempurna. Nyang gurée droe, geupeue droe, dan lé sempurna nyan. Tapi, meunyoe tajak sikula, baru lulus tes, beuna, beuna ting. Lulus tes, ting. Lulus tes, beuna ting. Meunyoe hana beuna ting, hana lulus tes. Nyang kureueng ikot ujian dua lhèe, nyang ikot lhèe peuet droe, atau nam droe. Secara manusia, dah nyang lulus, nyang ganti. Nah, itu tes. Secara jaduk 2000 ikot, nam droe ikot lhèe, anak cara leubeh. Baru lulus tes, beuna? Tes tinggi. Baru lulus tes. Jadi, kana buet. Soalnya acting. Acting, duna acting tanyoe. Ha, Bapak Camat, aku jadi Camat, khusus dia nak. Sungai dan dia acting, bupati. Kan dia bupati. Khusus dia nak. Meunyoe ayah di jeneral, ka menteri. Dia baru dia buat dia. Jadi, dia ikut tes, nyan tu dia. Dia saja, nak tes, nak ikut nanti. Ya. Kan bak tes meulayu dulu. Nyan bak tes. Ya, bak tes nyan na. Ya. Lahé doktor, lahé insinyur, lahé nyoe DRS, MM, nyang sithon 10 ribèe, 10 thon. Ulama, 10 thon hai teubiet sidroe. 10 thon hai lahé sidroe. Cit dalam lôn calon tu, thon na geulantô jih. Nah, di rumah nya, tapi nya, ya, empat. Sikit busuk-busuk. Oh, tadi pangkat gubernur misalnya. Mantong nyan hai tentunya ini tu, nyang jeuet pakai tingkat gubernur, mantong. Dum mantong nyang ka gubernur nyan nyang bebas pakai, dan dia hana jeuet. Peraturan. Nyang jeuet keu Kapolda, jeuet keu Panglima, jeuet keu gubernur, nyang izin pakai. Peraturan. Di Aceh nyan, na nyang tato hai kita. Nyang cit tato, jiboh, jiboh dia putih macam mana. Batat tabloe ngon tanoh blang droe tadi. Mak meunyoe tanyoe teungku. Nyang tato na, nyang galak tu tato na, na soe jak boh katan tu. Kan? Ya. Soe rayeuk nyoe ngon pandangan kebebasan? Rayeuk ulama. Nyan keuh jeuet ulama, na seubahagian jeuet keu waliullah. Jeuet keu ileumèe hukama teuh, jeuet keu aulia, jeuet keu abdal, jeuet keu autad, autad, jeuet keu ulama. Jadi, hana bandum nyang teurimong thon. Jadi, tanyoe lom, tanyoe lom, itu tu, itu tu. Ya. Meunyoe malém na, na soe beutôi? Ya, jeuet ka tabeuet, dan bi tabeuet, meuteumé além. Teukeudi cit além meuteumé kaya, dia beuet meuteumé kaya. Ya, teukeudi hantom além, kaya beuet. Ya. Di dunia, jeuet keu ureueng teuhoreumat, meuteumé keumewahan, akhirat meuteumé syurga. Na ka jeuet ulama hana pat duek. Hana. Ulama han banjir, tapi nyang kon ileumèe Allah banjir. Jeuet ulama di masa Rasulullah han banjir. Ulama saat ini nyang cukup di ulama. Ya, teuma na pakat bèk tawoe, bah tabeuet malém tu bèk tawoe puasa nyoe, bah tabeuet mandum, mandum malém. Ya. Tapi belum sebut brek. Ya. Bagi jiran hana payah seuôt, seudia lagi. Lalu kalau cakap, kalau kita nak buat. Ha? Nak tahu jak bak rumoh. Ha? Nak tahu jak bak rumoh-rumoh ureueng droeneuh. Nah, meunyoe trok bak rumoh ureueng seulada thèe, na aneuk thèe jirék, cuma jidroe di abdo, tiga negeri ya kai. Kai tu. Ya. Meunyoe asèe jeuwah hana peureulèe ya, jika tu. Nyang asèe jeuwah, asèe tungkang hana tu. Lam dua uroe nyoe peue tan kalon. Ya, Jumat nyoe ka lheueh jibantai 40 ureueng meuninggai jitimbak di Islandia, nyang timbak awak Australia. Dumnan habéh umu ureueng. Uroe Sabtu, jipidato Menteri, Perdana Menteri Australia. Ha? Jadi, dah ipeugah salah ureueng Islam cit mandum kai bantai. Na sidroe aneuk miet jiduek geuneuri nyoe, nyoe si, nyoe si menteri nyoe, nyoe peugah haba, dia aneuk muda weuet mantong that. Pala jih bak caci ureueng Islam, dicoh di, ya, kamera, di kamera lom keudroe, dicoh, tup, itu dua tu ulèe, ya. Nyang keunan, awak na peugah-peugah kan. Menteri nyan dia jadi kan, kalau dalam video, ka ribah jih, itulah kan. Ka kanyai jih bantuan nyan. Nyang Perdana Menteri, dia satu ngon presiden, sama ngon presiden. Teungoh tapeugah haba, jipeubuet lé aneuk miet, na malée. Nyan dia aneuk nyan. Jihadiah lé Presiden Turki saboh moto lagak. Ya. Kan saya cedek. Kan saya cedek akan kita. Ureueng galak nyang geupeugah, nyang peugah-peugah, buet dia. Nyang dak peugah tem buet. Nyoe, nyoe nyan kupeugah nyan, nyan kai kupeugah. Kai jih kai peugah. Nyoe cok thuk. Ya. Ya. Ka lheueh ubah di seragam ni, pendidikan menteri bunoe. Jadi, kayu pun keceh lewat, betul, hana lewat-lewat. Nah, singoh ka hadiah dari nanggroe laén saboh nanggroe. Ya, jadi jalur geteh ngon masuk urut-urut, kadang tiga jam kan lepas tiga kilo mukri. Ya, punya bilang lagi, tabiat ambil aset di, aset di, pakat, pakat. Ya, ya, urut-urut pakat, jalur geteh. Dia yang urut tersebut, nama urut. Ya, droe kuat ni asai cedek kuat. Kuat, ya, lagi ada tungkap kuk itu ikan. Mata lah pegang-pegang. Ya, ya, terkadang dia kuat ni asai cedek kembali.